Amayi, abambo, anyamata ndi atsikana, ndikufuna ndikulandireni m'maola a sabata tsiku la lero. Muli ndi ine Victor Khaula. Mu tsiku la lero ndikufuna ndikulimbikitseni amayi ndi abambo kunena kuti tili pa zisankho zimene zikubwera sabata ya mawa pa 16 September. Amalawi akhala okasankha mtsogoleri amene angathe kutsogolera Malawi kwa zaka zina 5. Ndikudziwa kuti no aliyense ali ndi zisankho zimene iwo apanga kuti kodi mtsogoleri amene tingamusankhe akhale ndani. Komano tiye tidziwe chinthu ichi kunena kuti Ambuye Yehova amatsogolera mu china chilichonse. Pamene tikupita ku zisankho kumeneku, tiye tidziwe kunena kuti Mulungu wathu wakumwamba ndi Mulungu amene amayika atsogoleri komanso kuchotsa atsogoleri. Anthu tonsefe tili ndi maganizo osiyanasiyana, ndifake tikakavota munthu mmodzi akawina, wina ena akalephera. Chofunikira ndichona kuti no tiye tidziwe kunena kuti zisankhozo zikachitika, tiye tivomereze zotsatira. Tatiyeninso tipewe zinthu izi, tipewe zipolowe kapenanso kuyankhula mawu amene angabweretse zipolowe. Dziko la Malawi ndi dziko la ufulu. Ndikukhulupirira kuti no aboma, apolisi komanso ka MDF agwira ntchito yawo yothandizira kuti mtendere upezeke. Amalawi timakondwera mtendere umene tili nawo chifukwa timadziwa kuti popanda mtendere anthu mabizinesi sangapange, ngakhale ku ntchito sizingathekayi. Tili ndi Malawi mmodzi yekha. Alipo anthu ena amayankhula mosasamala, koma ndikufuna ndikupempheni kunena kuti pamene tikupita ku zisankho izi, tiyeni tidziwe kunena kuti tonsefe ndife Amalawi, ngakhale tasiyana ndale, koma tisamve kuna kuti uno wataya moyo kapena china chachitika. Tipemphere kunena kuti no amene ali candidate woyenerayo akawine pa tsiku limene. Sangakondwerese wina aliyense chifukwa cha mmene ifeyo tilili, koma tiyeni timuyike Yehova kukhala patsogolo. Anthu ena amafuna kubweretsa zisokonezo, mwina pofuna kupanga zachinyengo. Izinso sizoyenerayi. Ndimafuna ndidandaulire abusa komanso inu atumiki wa Yehova kunena kuti ntchito yathu imene Mulungu anatiyitana ndiyoti tikalalikire uthenga. Nthawi zina mwina aneneri kapena anthu masiku ano tayitaya kunena kuti kodi ntchito yathu nditani. Ife ntchito yathu ngati azibusa ndiwapempherera komanso kuwafunira zabwino anthu. Tisakhale anthu amene mayankhulidwe athu angakhale wobweretsa mavuto, koma tikhale anthu omanga. Ntchito yathu sikulosera kunena kuti ayi atakawine ndi ndani kapena ati amene akalephere ndi ndani. Ifeyo atumiki ake a Yehova tili pamenepo kupempherera, podziwa kunena kuti Mulungu wakumwamba ndi amene amatsogolera. Kodi Mulungu yakuti si amene amayika maufumu monga timawerenga ku buku la Daniel? Ndiye tiyeni ife ngati muli ndi ntchito yayikulu azibusa komanso atsogoleri a mipingo ndi inu amene okhulupirira, ntchito yathu ndi kupempherera kuti zisankho zimenezi zikathe kuyenda bwino. Inetu ndikufuna ndikufunireni zabwino kuti pamene mukupanga chisankho zimenezi mudzindikire kunena kuti Yehova akhale nayo. Mukhale ndi pemphero. Don't be overtaken by emotions, koma mumfufuze, muyang'ane kuna kuti kodi dziko lino ndi mmene zilili, munthu amene angatitsogolere kuti no chitukuko kapena mtendere umene tikunawo upambane ndi ndani. Ameneyo Mulungu akusogolerani, kasankheni ameneyo. Tisasankhe chifukwa cha mitundu kapena kuti ayi awa ndi abale anga kandi ndani, koma tione munthu amene ali woyenera, amene angatsogolere, ndipo Yehova akamuyika dzanja dziko la Malawi lizapambana. Ambuye akhale nanu. Ndimakukondani, ndikufunani zabwino. Unali uthenga wapadera pamene tili kukonzekera zisankho pa Tuesday. Ambuye atitsogolere. Zikomo. Munali ndi ine Victor Khaula. Zikomo.